با لاستیکاشون کم میکنن که خاکی اذیت نشه. تو آسفالت باد باید زیاد باشه، تو خاکی کمتر. دوباره جلوتر که بریم که دوباره یعنی به کبیر نزدیکتون دوباره کمتر میکنن. الان فکر کنم 35 میکنم 20. اینجا قلعه این روستای دارستانه. اینم قلعه دارستانه دیگه. آخرین نقطه‌ای بودی که کاروانا میخواستن بزنن به لود. اینجا آخرین توقفشون میکنن، بعدش دیگه میزنن به دل لود. From here, right now we are in the edge of the Lut Desert, and we will going through the desert. هوایی گرمه، هیزا میخواد چیکار کنه؟ Pass through this road, arrive to the last garden, palm tree garden. After that, think that there will be nothing, just a mountain, a small mountain. After passing the small mountain, we arrive to a very big lake, and after some kilometers, we arrive to the dunes. Last part I explained about a very vast plate. We call it Dasht Zangi Ahmad. Come from the Shahrukhabad. After passing this mountain, before this mountain was the plate of more or less the plate of Darestan. This place is Dasht Zangi Ahmad called it. از شاهرخ‌آباد به این سمت انشالله که سپر خوبی داشته باشیم. ما دیگه از اینجا به بعد دیوار رو داشتیم، یعنی آخرین آنتن داریم. نه آنتنی هست نه چیز. اگر میخوام به خانواده ها اطلاع بدین، حتی گروه نوشتم، حالا نمیدونم همه بودین یا نه. ما جمعه شب ایشالا کرمان بیابون و هزار اتفاق. 1000% اتفاق بیفته ممکنه 1400 بشه یا یه مشکلات دیگه. و خانواده بگین نگران نباشن. اگه تا شنبه هم شد، شنبه عصر دیگه یک شنبه حتمی میرسه. آره یک شنبه که خیلی هر اتفاقی بیفته یعنی با که میرسیم Right now we are in the Abyalan. This is the real oasis. It means that in the middle of nowhere, you can, after digging 50 centimeters, half a meter actually, find the water. And you can visit the trees around here, and here is really amazing. After digging some less than a meter. less than a meter, half a meter actually. Yeah, it's amazing. Oh my God. This is a strange place.
amid this desert by digging less than a meter. You find water. Nice, nice, nice. Wow, this is nice, and this is beautiful, and this is the silence of nature again. Look like a spring or oasis. Actually, the underground water come out from here, but because of here is dunes and sand, make this beautiful thing. How possibly, by any chance, mid a desert could happen something like this? It's miracle, no idea actually. Wow, Hussein, how beautiful it is. Wow.
It's so silent here, isn't it? And this is my friend, tour guide, Hussein. Sun is gone. It goes to another day. And we are here in this beautiful place, going to spend the whole night here. یعنی فقط من و اون داریم دست می‌داریم. تولد قرار یه دوباره چیزی بیاری کلید داشت. تموم شد بیای طرف. Okay. یعنی واقعا بس یه فیلمو دیگه بگیم عوض یه مبارک برو اون جوش که با خورا گوشه شد دیگه چی دیگه ولش کن. خدا بچه میگه 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 اونای آگوش میخوره که کیکشو میدن. این میگم تبدیل شده. مرسی از همه دمتون گرم. عکس کی بیا آقا بیا چرا؟ بذار باشه این چیکار داری؟ دیدم هست نماد کشاورزه زشت میشه عکستون حالا شما بگیر بچه ایدار برده بیا آقای نوید برده بیا آقایان عادی چی بیا حسین بیا همه چی اوکی دود بدم پیش زمینتون اجازه بدید حسین بیا بچه جایی بیا ولش کن خط کن بیا آقا این تفریه پخت آقا بچرخه سوخته بابا شاپسن دار میاد اوف اینه کلو مرغ میگن شاپسن کله پاچه داریم کله پاچه تو لوتالا کله پاچه خوردین؟ نخوردین ما اینجا به شما کله پاچه میدیم با بهترین امکانات و کمترین مرسی